Ragna Helgadóttir. Ég er að kalla frá í okkar rannsóknarmiðstöðinni. Vörum tvö hérna. Ég hef með tvo látna menn hérna. Og það eru fleiri úr rannsóknarhópnum en þá upp í lögnum. Hvar eru þeir? Gleymdu þeim. Hvað voruð þið Gunnar að gera með fram? Við verðum að fara eftir þeim. Gerðu þeir þeir eitthvað? Halló! Halló! Hvað var það? Fuck! Hvað kom frá þér? Hvað var það? Hann líkti okkur mannfólkinu við fanga. Hvað heldur að gerist? Þegar hrekkindin losna. Þegar við lítum við og sjáum hvað það er sem býr til skugguna.